Hola, ¿cómo están? Bienvenidas a mi canal, yo soy Mariana y espero que estén todos muy bien. Como pueden ver acá en el titulito del video, hoy vamos a hacer una receta ideal para aquellos días bajoneros, como hoy que está nublado y horrible. Me parece que es una receta ideal para merendar y ver una película, así que espero que les guste esta receta de pan de leche que está increíble. Y si les gusta la idea, les invito a que no se muevan y sigan viendo este video. Y para hacer esta receta vamos a necesitar 500 gramos de harina, leche tibia, azúcar, 125 gramos de manteca, 2 huevos, esencia de vainilla, una levadura y un poco dulce de leche. Lo primero que hay que hacer es incorporar la levadura a la leche tibia. Vamos a utilizar 30 gramos de levadura fresca que vamos a incorporar a nuestra leche tibia. Lo que voy a hacer va a ser cortar un poquito más de la mitad y cortarlos en trocitos bien chiquititos. Tengan cuidado porque yo casi me corto un dedo. Y vamos a incorporar los pequeños trocitos de levadura a nuestra leche tibia, mezclamos todo muy bien y vamos a agregar también 2 cucharaditas de harina Dulce. Y mezclamos todo muy bien. Vamos a tener que reservar esta preparación un ratito a un costado, la cual vamos a tener que tapar para que se nos forme una esponjita. Y en otro bol vamos a trabajar con los demás ingredientes. Vamos a incorporar los 2 huevos. También vamos a agregar a nuestra harina el azúcar. Agregamos la esencia de vainilla, que pueden ser 1 o 2 cucharaditas. Yo lo hice a ojo. Y agregamos nuestra preparación que tiene levadura, harina y leche tibia. La agregamos con los demás ingredientes. Y esto es opcional, si quieren pueden agregarle un poquito de ralladura de limón, que yo creo que le da un toque increíble. Y por último agregamos nuestra manteca, que son 125 gramos de manteca. Ahora nos toca amasar todo muy bien, vamos a utilizar las manos y vamos a incorporar todos nuestros ingredientes. Amasamos con las 2 manos, es mucho mejor amasar con las 2 manos, así que amasamos todo muy bien. Todos los ingredientes nos tienen que quedar bien incorporados, nos tiene que quedar una masa súper suavecita y linda. La vamos a cubrir con un repasador y la vamos a dejar reposar por 30 minutos. Y así nos queda la masa después de 30 minutos. Es una masa súper suavecita y súper esponjosa. En una placa vamos a agregar un poquito de fritolín o aceite en spray. Y vamos a hacer pequeñas bolitas con nuestra masa, las cuales vamos a ir colocando en nuestra fuente enmantecada o con aceite. Y vamos a dejarlas bien espaciadas para que esto va a duplicar su tamaño nuevamente. Llevamos nuestras masas al horno. Las vamos a llevar por 15 minutos aproximadamente a horno 180 grados centígrados. Y así van a salir. Hay que hacerle una abertura por la mitad. Y hay que meterle en el centro dulce de leche, que es de lo más delicioso del mundo. Agregamos una buena cantidad de dulce de leche en el centro. Esto también es opcional, si ustedes quieren pueden espolvorear un poquito con azúcar impalpable. Queda increíble y se ven súper hermosas, parecen como si fueran de pastelería.
Y listo, así nos queda nuestro pan de leche súper delicioso y ideal para nuestra merienda, un día lluvioso y nos ponemos una peli en Netflix y listo. Y esto ha sido todo por el video de hoy, espero que les haya gustado. No se olviden de suscribirse a mi canal, busquen el botoncito de suscribirse por acá abajo. Les recuerdo que tengo redes sociales que me pueden seguir por Facebook, Twitter, Instagram o Snapchat. Ya saben que los links siempre se los dejo acá en la cajita de información y también les voy a dejar la receta del pan de leche, así pueden hacer la receta. Y si la hacen, por favor coméntenme, déjenme un comentario o mándenme una foto, me encantaría saber si les gustó la receta si es que la hacen. Y esto ha sido todo, nos vemos la semana que viene con otro videito y ya saben, pueden darle like a este video, ¿sí? Nos vemos la semana que viene y gracias por verme. Chau. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal. Yo soy María. Ya me cagaste la toma.